Si asli aja, nggak pakai kebangetan. Ya kan saya tahu, Opa. Dulu juga kan saya pernah. Pernah punya? Pernah pengen, punya sih belum kesampaian. Ah, lu sekate-kate kalau ngomong. Ah, itu beneran ori nggak? Mulus 99,99%, Opa. Wah, kalau bener-bener itu mulus, ori, nggak ada yang soak, itu bisa. Cupi Mbak Cupi juga jangan salah sangka gitu toh, Mbak. Ini tuh tadi aku panik, makanya tak tutupi sarung karena Oma dateng. Benar. Bener, Oma. Benar. Bener. Tapi kalau Oma perhatikan dari halaman muka kamu itu ndak bener. Pokoknya beneran, Oma. Ini salah paham, jangan laporin Dek Lisa ya, Oma. Aku males nanti Dek Lisa salah sangka, Oma. Susah jelasinnya. Ya sudah, diam. Semua itu ada syaratnya. Syaratnya apa, Oma? Saya minta blender ini didandanin sampai rapi dan sempurna. Sebentar. Plus gratis. Ya sudah. Iya, Mama. Tak dandani sempurna dan gratis. Mas The Boy, punya Cupi ya, jamnya juga harus diservis sampai benar-benar betul lagi. Dan gratis. Nggak ngeten pun. Belanja begini doang nih, sampai 30.000. Kalau lihat seperti yang saya lihat, pasti pikirannya nggak jauh beda sama saya. Tumben nih, pekedel sama kerupuk kulit. Jalan bareng. Kamu ini nggak ada sopan-sopannya ya. Ngomong apa kamu? Songong, nggak sopan sama orang tua ngomong di belakang. Oma, saya bercanda. Ini kan tumben-tumbenan. Oma jalan bareng sama Cupi. Ya kan? Emang dari mana? Tapi tadi kamu ngomong kulit-kulit. Maksudmu apa? Ya kan bercanda. Lagian emang udah ngepas. Neng, kamu tahu nggak? Waktu Oma dandanin blender ke tempatnya Debio, tahu-tahu si Cupi. Papi Komeng itu habis belanja apa? Biasa belanja lauk pauk. Tahu sendiri si Susi kalau masak rasanya fales. Kamu ngerti nggak? Masa si Cupi itu lagi? Papi Komeng, emang itu belinya di mana? Itu di warung Pok Tekokak. Habis kan mau belanja di warung Cupi, sekarang kayaknya jauh banget. Iya. Meng, kamu pengen tahu denger ceritaku nggak sih? Dari tadi begini, Meng, ya itu si Cupi, ya ampun. Sekarang Cupinya di sini, warung siapa yang jagain? Iya, Papi Komeng lagi tutup dulu, tapi nanti juga buka lagi kok. Oh, iya. Hei, mau dengar ceritaku nggak? Dari tadi orang tua ngomong dipotong, dipotong, dipotong. Mau denger nggak? Ya, Oma. Kalau orang nggak dengerin jangan ngegas begitu dong, kan bisa. Meng, mau dengerin cerita saya nggak? Gitu. Gimana kalau Cupi yang cerita? Iya boleh. Cupi teh mau gini nih Papi Komeng ceritanya teh ya. Kan waktu itu teh Cupi teh kan... Sudah. Nggak usah diteruskan. Nanti malah ngelantur kemana-mana. Ayo pulang. Nenek sihir mau ngomel aja. Aneh bokring. Data pemilih tetap warga saya. Ya siap Pak Lurah. Saya lihat dulu ya. Sebentar Pak Lurah. Nah. Ada Pak Lurah, sudah komplit. Apa? Oh, iya. Saya bawa ke sana Pak. Ya lagi santai kok, santai aja Pak. Ya, saya ke sana ya Pak Lurah. Mi, Papi mau ke kelurahan dulu ya. Ih, Papi, Mami mau nitip. Umi, Papi harus cepat-cepat. Ini Pak Lurah loh yang manggil. Udah, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Papi! Papi, Mami mau nitip. Dulu ih. Wempi. Halo? Bu RT ya? Iyo, ada apa Wempi? Maaf Bu RT, beta tadi lepas jam tangan beta. Beta taruh di atas meja dan beta lupa pakai lah. Ah, Bu RT, kalau ada Bu RT tolong simpan. Nanti kalau beta lewat situ, beta ambil. Oh. Ini ada yang warna silver toh? Iya, betul pas sekali. Itu punya beta Bu RT. Oh ya sudah, nanti kita simpan ya. Terima kasih banyak Bu RT. Sama-sama. Frankie, Eca. Iya Bu RT. Iya Bu RT. Sini. Oh, ayo. Ini dua ini mau kemana? Oh, kita mau pergi ke rumah Somad di kampung. Oh, pas kalau begitu. Ngoni pasti lewat pos satpam toh? Iya, Bu RT. Nah, pas kalau begitu. Ini tolong kasih ke Satpam WMP. Siapa yang mau terima ini? Nah, tolong kasih bilang dari Bu RT ya. Iya. Yes, tenang aja Bu RT, siap dah. Beres. Ya sudah. Ada sedikit ini jajan buat ini. Jangan Bu RT, nggak apa-apa kok. Cak, kalau ada orang yang mau berbuat baik ke kita, harus kita terima. Kalau kita kagak terima, dosa namanya. Hah? Ih, bilang aja buat kamu jajan. Aduh, seneng saya. Cupi, walaupun kamu tuh sebenarnya nggak ada niat apa-apa sih sama si Dibyo. Tapi tetap saja yang namanya berduaan di satu ruangan, apalagi kamu pakai dikerudungin begitu. Kalau dilihat orang itu nggak bagus dan nggak sopan. Iya, Oma. Tapi ngomong-ngomong, ada untungnya. Apa untungnya? Maksudnya buat Oma. Jadi blendernya Oma didandanin rapi gratis. Kang Bima. Teh Cupi, Oma. Kang Bimo anterin Cupi pulang ya. Teh, tapi saya mau. Cupi juga mau. Hah? Ayo cepetan, nanti keburu habis bensinnya lama-lama. Mari Oma. Apa anak? Gimana anak muda zaman sekarang? Katanya kuliah, belajar, tapi malah jadi tukang ojek. Bonceng sana, bonceng sini. Kapan belajarnya? Apa anak? Jadi apa dunia ini? Jadi seru banget ya belajarnya. Iya. Monik, Monik. Itu kan Kak Bruno lu ya? Ih, iya, sama siapa dia? Ih, cantik banget yang diboncengin. Seksi lagi. Sama siapa dia? Monik, mau kemana? Mau kemana? Ganteng. Lo mana aja sih? Makan dulu noh. Pi, bentar Pi. Pengki lagi ada amanah nih dari Ibu RT. Amanah, lagu-laguan lo. Amandel. Duh, jadi gini loh Papi Komeng, kita ini dimintain tolong sama Bu RT buat ngasih jam punyanya Om Wempi. Iya. Jam apaan? Jam dinding? Bukan, jam tangan Papi. Jam tangan. Coba lihat tangannya. Lihat tangannya. Coba lihat jamnya. Buset, lama amat lo. Ah, nyangkut. Lo kantong celana apa sumur bor? Aduh, aduh. Kenapa, Frank? Nyangkut. Coba ditarik itu. Nyangkut, Pi. Ah, kelamaan. Ayo, Frank. Nah, ini dia. Udah kasih. Pi. Wah, katanya ini mau ngiat jam, tapi malah pergi. Duh, sedih saya. Ya, itu mah punya Pengki. Oles yo. Wah, itu mah punya Bang Wempi. Jadi yuk. Sabar, Nana. Itu mah punya Bu Eti. Ngeten pun. Itu mah punya bokap Eca. Karena satu komplek dipakai. Udah yuk. Bener, jam tangan relax. Bener, Opa. Jam tangan relax buatan tahun 55 masih mulus. Wah, punya siapa? Punya Komeng, nitip jual. Hah? Punya Komeng? Asli nggak tuh? Wah, aslinya teh kebangetan, Opa. Ah, lu teh lebay lu. Asli sih asli aja, nggak pakai kebangetan. Ya kan saya tahu, Opa. Dulu juga kan saya pernah. Pernah punya? Pernah pengen, punya sih belum kesampean. Ah, lu sekate-kate kalau ngomong. Ah, itu beneran ori nggak? Mulus 99,99%, Opa. Wah, kalau bener-bener itu mulus, ori, nggak ada yang soak, itu bisa laku tus jutan. Apa tuh? Ratusan juta. Wow, wow kan?